Mutaari wa Gavana Kawira kiri mantu jegie biashara Gideon Kimathi natariritie Gavana Kawira na kuritaniria ngugi bwega na MCAs ba mbunge ya kaunti ya Meru bara bataari na kura na kinya bara boroti. Ni aria ongerete na kuuga abunge ba mbunge nene nibo bakugeria gutonyera utongeria na uriti ngugi bwa Gavana Kawira. Nawe antune ao uria wari MCA wa ward ya Bogeta East Mirigi Karinga norotete atongeria ba nteere cia Tigania na Igembe akiuga nibo bakurwa na Gavana Kawira aria oritie nabo MCA ba nteere cia Imenti gukaria gavana. Mutugi Kare nakurikithia. Members betu ba County Assembly ibagwatanirite amwe, percent iria nene iri amwe, bagwatanirite na Gavana Kawira Mwangaza, na babangirite Meru mantu jamega mono, mantu ja maendeleo. Itukwona rionthe riria bari bagwita gikaro, mono mono the elected, nominated members bari amwe, na ibakurita ngugi amwe, bari amwe. Nikio twendete mono. Ruririkana mwambirio jwa gipindi giki, ikwari na wasiwasi riria MCAs bataita ngugi na county executive. Ni migambo ya Gideon Kimathi, uria ni mwathikirira wa ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, uria uri nteere cia Ithimbari, akiuga uria baingi ba MCAs ba mbunge ya Meru na ngavana Mwangaza bari na ngwataniro. Kingi kiri Kimathi ariuga ni untu ni bakwona ngwataniro kiri abunge ba Meru, o amwe na seneta, ni batumire ngwataniro iu gukubiria Mumiru na ti kuthiria Miru, akiburia antu a gutonyaira tundwa twa Miru ni bethire bagitumira ngwataniro yao kiri thirikari nene, kenda Miru ikagunika na mirandi iminene. Itukwona project ii mega itikwerekera region ii mono. Nitukwenda bukara nthi nandi, kethira ni dual carriage iria yatigirirwe na aria uria yeta side ya west, ije mwanka Embu, ije mwanka Chuka, ije mwanka Meru, ije mwanka itie kinya Nanyuki, iname mwanka Isiolo. Kethira ni export processing zone, twongerwe kinya ingi, kinya yau ya Mitunguu no ikirwo, kinya side iria ya Meru North no ikirwo dual carriage iria ciabangi cia Meru Town na bypasses iria ingi tukwenda kwongera cia region ii ibangwe. Nontu nandi kiria kiri o ni uru na ntharano na tukairania. Batwi region iji tutienda ukara tukiragwa kairi, kinya batwi ka tugwatanireni tumbagin, tutigane na ndwa cia ntura. Nontu nandi gwatuika twinthe elected members ba parliament, ba senate, former governors, former senators, gwatuika nandi twinthe tucokete nja kuuraganira nja, then turirikane gutikio tukethira twitethagia. Muthiene kiri rwaria rwegie kingpin kana njorua ya Miru, uge na ugambi bwa Kimathi. Tugeetwa mucemanio jochwa kingpin wa region ii yonthe, tutegete future yetu as a community, as a region ya Mount Kenya East. Ingwitikia ndi kwethira kwi make sense mono nkuruki ya ku waste time yetu tukiruja nturene, twigwatithanagia andu a nturene, tukiuragia nu munene nturene, riria bangi bakwibanga nu ukethira ari munene o Kenya 2032, nu ukethira ari deputy 2032. Natwi twinthe turiuraganira aja uju, ii, nandi ke uria tukenga ngavana, ii, uria ungi wakeja, ii, nu ukaa ngavana 2027, bangi bebanga nu ukaa president 2032. Na nio tubati kwithira turi na tumenyere antu baria batiendaa community yetu ukira, bomba kwithira ibo botubangira mibango uria tugacoka nturene kurwira nturene, nikenda tutigatega siasa iria ikeja after President William Ruto atonya gitine. So, ndaromba turekane na andu e ntura, itwite na aria tukathie, tumenye community yetu, Mount Kenya East ii yetu yonthe igakara atia igita riu ringi. Kuuma gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.